بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. مردم عزیز، مهربان و دوست داشتنی اندونزی، السلام علیکم جمیعا و رحمت الله و برکاته. از 28 فوریه گذشته کشور من ایران تحت حملات وحشیانه و ددمنشانه دشمن صهیونیستی و آمریکای امپریالیستی قرار گرفته و هر ساعت خانه‌های مردم تحت بمباران قرار میگیره. در این میان دشمن ما هیچ گونه کدهای اخلاقی و رفتارهای پسندیده بین المللی رو که حتی در زمان جنگ هم باید رعایت بشه رعایت نکرده. از حمله به مدرسه ابتدایی کودکان و کشتن کودکان ایران گرفته تا به شهادت رساندن رهبر معنوی ایران و حمله به کشتی بی‌دفاع دنا، حمله به مراکز فرهنگی و تاریخی، حمله به دانشگاه‌ها، حمله به زیرساخت‌های کشور، حمله به محیط زیست ما و ایجاد آلودگی شدید محیط زیستی و حمله به مردم غیر نظامی از هیچ کدوم فروگذار نکرده و تمامی خط قرمزهای اخلاقی و عرف‌های بین‌المللی رو در این زمینه زیر پا گذاشته. در این میان مردم محترم اندونزی به طرق مختلف ما رو مورد حمایت قرار دادن، از ارسال صدها دسته گل تا ارسال صدها و هزاران نامه و آمدن حضوری به سفارت، تسلیت شهادت رهبر، تبریک انتصاب رهبر جدید، محکوم کردن حملات آمریکا و اسرائیل. انقدر مسیج ها زیاد بوده که به طرق مختلف به دست من رسیده که من شرمنده بسیاری شدم و فرصت نکردم جواب اونها رو بدم و بسیاری از اینها از سازمان های اسلامی گرفته، سازمان های مردم نهاد گرفته، انجیو ها، دانشگاه ها با ارسال نامه های حمله های ددمنشانه دشمن به مراکز مختلف رو محکوم میکنن. من از همه شما ممنونم و سوالی که این روزها از من زیاد میشه اینه که پایان این جنگ کی و چگونه است. ما قبل از جنگ اعلام کردیم به دشمن که این جنگ شروعش ممکنه با شما باشه ولی پایانش با شما نخواهد بود و این جنگ یک جنگ منطقه‌ای خواهد بود و به اونها اخطار کردیم که حمله نکنن، اما توجه نکردن و این اشتباه رو کردن. ما هیچ گونه مذاکره رو با دشمن نمیتونیم انجام بدیم چون دوبار در حالی که ما در حال مذاکره با دشمن بودیم به ما حمله شد و هیچ تضمینی وجود ندارد که این بار در میان مذاکره مجددا به ما حمله نشود. لذا این جنگ تا زمانی که دشمن ما پشیمان بشود، تا زمانی که دشمن ما به اشتباه خودش پی ببرد و تا زمانی که تضمینی دریافت کنیم که مجددا در میان مذاکرات به ما حمله نمی شود ادامه خواهد داشت و آتش بس یا مذاکره‌ای در کار نخواهد بود. باز هم از حمایت‌های مردم محترم اندونزی و دولت محترم اندونزی متشکرم. ما شماره حسابی رو به درخواست شما مردم برای کمک به بازسازی مناطق آسیب دیده ایران اعلام کردیم که در سایت‌های سفارت موجوده و تنها محل دریافت کمک‌های نقدی مردم همونه و خواهش میکنم به صورت متفرقه کمک‌هایی رو به کسی داده نشود یا اینکه کسی جمع‌آوری نکنه و فقط از حساب رسمی سفارت که در سایت سفارت موجوده استفاده بکنن برای kemaik. خیلی ممنونم از مردم و دولت اندونزی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Pemerintah Iran memutuskan untuk menaikkan upah minimum 2026 sebesar 60% meski perang masih berkecamuk. Pemirsa, di tengah konflik geopolitik yang masih belum mereda, pemerintah Iran memutuskan untuk menaikkan upah minimum dari 103 juta rial menjadi 166 juta rial. Kenaikan upah merupakan kebijakan tahunan Iran sebagai upaya penyesuaian terhadap inflasi. Pemerintah Iran memutuskan untuk menaikkan upah minimum 2026 sebesar 60% meski perang masih berkecamuk. Kenaikan upah merupakan kebijakan tahunan Iran sebagai upaya penyesuaian terhadap inflasi.
Kebijakan kenaikan upah minimum Iran diumumkan Menteri Ketenagakerjaan Iran Ahmad Meidari pada hari Minggu lalu. Meidari menyatakan upah minimum bulanan akan meningkat dari 103 juta rial menjadi 166 juta rial pada tahun kalender Persia mendatang. Selain kenaikan upah minimum, pemerintah Iran juga mengumumkan kenaikan untuk tunjangan keluarga. Hal itu berlaku juga untuk tunjangan anak. Adapun inflasi di Iran terus melonjak di tengah tekanan sanksi Amerika Serikat dan mitranya. Sementara nilai tukar rial Iran juga terus merosot, di mana rial Iran saat ini diperdagangkan sekitar 1,47 juta rial per dolar Amerika. Menurut angka resmi, inflasi pangan di Iran telah melonjak hingga hampir 90%, sementara inflasi konsumen naik menjadi sekitar 60%. Berdasarkan data statistik resmi, inflasi tahunan pada 2025 tercatat sebesar 44,6%. Dengan angka inflasi yang tertinggi, biaya pembelian barang dan jasa telah meningkat secara drastis dibandingkan tahun sebelumnya. Berbagi sumber IDX Channel. Pemirsa, pemerintah diminta perlu menyiapkan langkah strategis untuk menjaga stabilitas ekonomi nasional di tengah meningkatnya tekanan global. Salah satunya dengan mengarahkan belanja negara pada sektor produktif sehingga mampu mendorong pertumbuhan ekonomi dan meningkatkan penerimaan negara. Pemerintah Indonesia perlu menyiapkan langkah strategis untuk menjaga stabilitas ekonomi nasional di tengah meningkatnya tekanan global. Menurut Direktur Eksekutif Indef, Esther Sri Astuti, pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat berpotensi mendorong defisit APBN melewati batas 3% terhadap produk domestik bruto. Belum lagi lonjakan harga minyak dunia yang terdampak eskalasi perang di Timur Tengah akan semakin membebani APBN. Esther menilai, di tengah ketidakpastian global, pemerintah perlu mengarahkan belanja negara pada kegiatan yang bersifat produktif yang mampu mendorong pertumbuhan ekonomi dan meningkatkan penerimaan negara. Pemerintah juga perlu memperluas peluang dari sektor-sektor yang berpotensi menghasilkan devisa. Langkah itu dinilai penting mengingat kebutuhan dolar Amerika Serikat akan semakin besar, terutama untuk pembayaran cicilan utang luar negeri serta berbagai transaksi internasional. Yang harus dilakukan adalah menggarap sektor-sektor yang memang menghasilkan US dollar lebih banyak, karena kebutuhan US dollar ini kan tidak hanya untuk membayar utang, tetapi semua pembayaran itu ekspor impor ya, dan perjalanan wisata misalnya atau perjalanan yang lainnya ke luar negeri itu juga menggunakan US dollar. Selain itu, pemerintah juga perlu memperkuat ketahanan energi nasional melalui pembangunan dan penambahan kilang minyak di dalam negeri, serta mempercepat pengembangan energi baru dan terbarukan untuk mengurangi ketergantungan pada energi fosil. Jakarta, Tim Liputan IDX Channel. Sementara itu, pemirsa, Wakil Rakyat di DPR RI meminta pemerintah memastikan stok BBM nasional aman dan tersedia di saat arus mudik di tengah kenaikan harga minyak dunia. Anggota Komisi 6 DPR RI Ahmad Baidowi mengingatkan pemerintah untuk memastikan ketersediaan BBM tetap terjaga, terutama dalam periode mudik yang menjadi tradisi masyarakat Indonesia setiap tahun. Menurutnya, konflik di Timur Tengah berpotensi mempengaruhi rantai pasok energi global, termasuk berpotensi kurangnya ketersediaan bahan bakar minyak di berbagai negara termasuk Indonesia. Untuk itu, Ahmad mengatakan pemerintah perlu mengantisipasi kondisi ini dengan memastikan cadangan energi nasional, khususnya BBM, tetap tersedia dan terdistribusi dengan baik. Hal ini sangat penting agar mobilitas masyarakat tidak terganggu, terutama saat musim libur dan arus mudik. Ini apalagi menghadapi Lebaran ini jelas ya membutuhkan stok dari energi kita khususnya BBM ini agar jangan sampai terganggu mobilitas masyarakat kita yang mau mudik. Karena ini adalah tradisi kita, budaya kita yang tidak bisa dihilangkan karena ini sudah jadi budaya kita. Nah, dalam mobilisasi ini tentu cukup besar nih, ya kan? Mungkin ada sekitar 120 jutaan masyarakat mudik. Nah, ini memerlukan transportasi, terutama transportasi yang menggunakan energi, ya, termasuk kereta api, termasuk juga bus, termasuk pesawat, dan lebih penting